Merhabalar, hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi böyle çok güzel bir buket battaniyesi yapıyorum. Bu sefer buketimiz ayçiçeği, ayçiçeklerinden oluşuyor. Şöyle. Böyle çok güzel ayçiçeklerinden oluşan bir ayçiçeği buketi. Evet, bu ayçiçeği buketinden oluşan battaniyenin tarifini şimdi sizlerle paylaşacağım. Gördüğünüz gibi çok hoş, çok güzel oldu. Bu yapraklarının nasıl yapıldığını size göstereceğim. Bir de bu ayçiçeklerin nasıl yapıldığını sizinle paylaşacağım. Evet, başlayalım. Yeşil bir ip alıyoruz. Hangi tonda yeşili istiyorsak ona göre alalım. Ben yarn art'ın bu ipini kullanacağım. Şöyle gördüğünüz gibi tığımda 3,5 milimetre. Tamam. Şimdi önce battaniyemizi yapacağız tabii ki. Şimdi battaniyenin tarifini ben bu videomda sizlere vermeyeceğim. Çünkü daha önce indirmiş olduğum buket battaniyesinde tarif var. O tariften faydalanabilirsiniz. Video girdiğiniz zaman açıklamalı bir şekilde tarifi karşınızda göreceksiniz. Gördüğünüz gibi şu şekilde büyütüyoruz ve daha sonra yapraklarımıza başlayacağız. Evet, ben bu videomda sizlere sadece bu yaprak modelini ve ayçiçeğinin nasıl yapıldığını göstermek istiyorum. Evet. Önce ipimizi sabitliyoruz. Tamam. Sonra şöyle biraz ipimizi yürütelim ki kestiğimiz zaman sağdan solma çıkma olmasın. İlk yapacağımız işlem bakın. İpimi doluyorum. Hemen yanındakine girdim ve yalancı trabzan yaptım. İpimi doladım. Bakın bu ipi de içeriden yürütüyorum. Hemen yanındakine giriyorum ve yalancı trabzan yapıyorum. Doladım. Yanındakinden giriyorum. Yalancı trabzan yapıyorum. Bu ilk sıramızı sadece bu şekilde tamamlayacağız. Yalancı trabzan yapacağız. Her x'imizin içine birer tane yalancı trabzan yaparak ilerleyelim. Bu şekilde. Evet. Bu şekilde devam ediyoruz. Her x'imizin içine yalancı trabzan yaparak bu battaniyemizin etrafını güzelce dolaşalım. Devam edelim. Evet, sıramızı tamamlıyoruz. Bu şekilde bakın. Yalancı trabzan yaparak sıramı tamamladım. Tamam. Şimdi hemen yanındakinden girdim. Şöyle bir kaydırdım. X yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir yukarı çıktım. Daha sonra sayacağım. 1, 2, 3, 4. zincirimden giriyorum. X yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir yaptım. Girdiğim zincirden itibaren sayacağım. 1, 2, 3, 4'e girdim. 1x yaptım. Sonra tekrar 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Bu sıramızda böyle devam edeceğiz. Yukarıya doğru 4 tane zincir çekiyoruz. Tamam. Daha sonra sayalım. Girdiğimiz x'in içinden itibaren 1, 2, 3, 4. zincirimden giriyorum ve x yapıyorum. Tamam. Şu şekilde. Bu şekilde ikinci sıramızı da tamamlayacağız. Devam edelim. Sıramızı tamamladık. Gördüğünüz gibi bakın. Birinci sırada yalancı trabzan yaptık. İkinci sırada 4 tane zincir çektik. Daha sonra 4 tane zincir atlayarak ikinci sıramızı tamamladık. Şimdi üçüncü sıramızda yapraklarımızı oluşturacağız. Şimdi ilk olarak bakın şu gördüğünüz buraya girdim. 1x yapıyorum. Sonra doladım. İkili trabzan. 1, 2. Sonra doluyorum. Üçlü trabzan yapacağım.
1 2 3 doladım, üçlü trabzan, 1 2 3. Sonra 2 tane üçlü trabzan yaptım. Bakın X yaptım, ikili trabzan, üçlü trabzan, üçlü trabzan. Bu ikinci üçlü trabzanın üzerine 4 tane zincir çekiyoruz. 2 3 ve 4. Sonra bakın geriye döndüğüm zaman şuradan gireceğim. Şöyle. İlk çektiğim zincirin içinden değil, bakın şuradan giriyorum. Ve kaydırarak aldım. İpimi doluyorum. Bir üçlü trabzan daha, 1 2 3 doladım. İkili trabzan, ve X yaparak bitiriyoruz. Tamam. Sonra yandaki yuvacağa geçeceğiz. Aynı şekilde X yaparak geçiyorum. Doladım. İkili trabzan doluyorum. 1 2 3 tekrar doladık. 1 2 3. 2 tane üçlü trabzan yaptım. Uç kısma 1 2 3 4 tane zincir çekiyoruz ve bakın nereden gireceğiz? Buradan giriyorum. Kaydırarak aldım. Doladım. Bir tane daha üçlü trabzan. 1 2 3 doladım. İkili trabzan. 1 2. Sonra X yapıyorum. Tamam. Böylece yapraklarımızı oluşturmuş olacağız. Bu şekilde sıramızı böyle tamamlayacağız. Her yuvanın içine girerek, bakın burada işimiz bittikten sonra diğerine X yaparak geçiyoruz. İkili trabzan. Bir tane daha yapıyorum ben son kez. Üçlü trabzan. Üçlü trabzan. Üçlü trabzan. 4 zincir. Ve bakın tam şuradan giriyorum ve kaydırarak aldım. Tekrar doladım. Üçlü trabzan. İkili trabzan. Ve X. Tamam. Sonra tekrar yan tarafa geçiyoruz. X yapıyoruz. Bu işlemi böyle devam ettireceğiz ve yapraklarımızı bu şekilde oluşturmuş olacağız. Evet. Sizlere göstermek için sadece şurada bir tane çiçeklik yerimi bıraktım. Şimdi bu çiçeği yapacağım ve buraya dikeceğim size göstermek amacıyla. Yaprakları 3,5 numaralı tığımızla yaptık. Şimdi çiçeğimi ben 3 numaralı tığımla yapıyorum. Tığımı değiştirdim. Kullandığım ip yarn Art'ın kahverengi ipini aldım. Önce çiçeğimizin şu tomurcuğunu yapacağız. Bakın. Şöyle. Tomurcuğunu yapalım önce. Sihirli halka yapıyoruz. Sihirli halkamızın içine 8 tane X yapalım. 1 2 3 4 5 6 7 ve 8. Tamam. Tam uçtan kaydırarak birleştireceğiz. Tamam. Şöyle minik bir işaret ipi takarsak iyi olur. Benim elimde 8 tane x'im var. Bu 8 x'imin her birine ikişer tane x yaparak elimi 16 x'e çıkaracağım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14
15, 16. Tamam. Şimdi tekrar ipimizi takalım ve elimizdeki bu 16 x'imizi düz olarak örelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Tamam. İpimi takıyorum. Şimdi bu 16 x'imi belloğdan öreceğim. Belloğdan örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Belloğdan 16 x'imi ördüm. Sonra tekrar ipimi takıyorum. Ve bu sıramızda azaltacağız. Bakın. Devam edelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Tamam. Şimdi burada ben duruyorum. Şöyle ipimi çıkardım. Dikme payı bırakıyoruz. Bakın. Şöyle bir dikme payı bırakalım. İşaret ipimize gerek yok. Tamam. Şunu da şöyle içeri ittirelim. Çok az bir elyafla içini dolduracağız. Tıka basa doldurmuyoruz. Şöyle yani normal olarak dolduralım. Tıka basa olmasın. Tamam, yeterli. Sonra ipimizi iğnemizden geçirelim ve ne yapacağız? Şimdi bakın, iğnemi alıyorum. Felo'dan devam edeceğim. Bakın, Felo'dan alıyorum. Tam şuradan. Her x'imin Felo'sundan alarak ilerliyorum. Tamam. Evet. Felo'dan dolandık. Şimdi ipimizi çekelim.
şöyle büzüyoruz. Kapatmış oluyoruz bu şekilde de. Tamam. Şimdi böyle olduğu gibi bırakalım. Çiçeğimizin etrafını yapacağız. Daha sonra bu kahverengi ipimizi battaniyemize dikmek için kullanacağız. Şimdi tekrar elimize aldık. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Beyloğlu'dan ilerlemiştik. Bakın. Şu dışarıda kalan ilk kısımla başladığımız ilk kısımla biten ilk kısmı şöyle alıyorum. Sonra ipimi geçireceğim. Şöyle. 2 tane X yapalım. 1, 2. Tamam. Şimdi ipimi doladım. Bakın tam yanından giriyorum. Tam altından. Aynı X. Zincir çektim. Aynı X'in oradan girdim. Üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Üçlü trabzan. 3 tane üçlü trabzan yapacağız. İkincisi, üçüncüsü. Aynı X'in içine 3 tane üçlü trabzan yaptım. Sonra bakın yukarıdayım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tam şuradan giriyorum. Kaydırarak aldım. İpimi doluyorum. Bakın aynı X'e giriyorum. Üçlü trabzan yapacağım tekrar. 1, 2, 3. Doladım. Aynı X. Üçlü trabzan. 1, 2, 3. Bir tane daha bakın. Aynı X'in içinde çalışıyoruz. 1, 2 ve 3. Tamam. Şimdi buraya kadar ne yaptık? Bak aynı X'in içinde gördüğünüz gibi bu işlemi yaptım. Tek bir X'in içinde. Sonra 1, 2 zincir çekiyorum. Bakın. Hemen yanındakinden girdim. Kaydırarak aldım. Tamam. Kaydırdım. Sonra tekrar 1, 2 zincir çekiyorum. İpimi doladım. Hemen yanındakinden giriyorum tekrar. Bakın yanındakinden girdim. Kaydırarak aldım. 2 tane zinciri yukarıya doğru çektim. Sonra ipimi doladım. Tam altından girmiyorum. Hemen onun yanındakinden giriyorum. Bakın bu Beyloğullardan çalışıyoruz bir de. Tamam. Gireceğimiz yerler zaten belli şu kısımlar. Şimdi tekrar burada üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Üçlü trabzan. 3 tane üçlü trabzan yapacağız. Üçüncüsü. Aynı X'in içinde çalışıyoruz. Tamam. Şimdi 3 tane üçlü trabzanımı yaptım. 4 tane zincir çekelim. 1, 2, 3, 4. Sonra bakın tam şuradan giriyorum ve kaydırarak birleştireceğim. Doladım. Tekrar aynı X'in içine girerek 3 tane üçlü trabzanlar yapacağız. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Bakın. Aynı X'in içine aynı X'in içine 6 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Tamam. Sonra 1, 2 zincir çektim. Bakın hemen yanındakinden girdim. Kaydırarak alıyorum. Kaydırarak aldım. Sonra tekrar 1, 2 zincir çektim. Doluyorum. Yanındakinden girdim. Üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Şimdi bu X'in içine ben 6 tane üçlü trabzan yapacağım. 1, ikinci üçlü trabzanım. Aynı X'in içine çalışıyoruz bu üçlü trabzanları. Şimdi 3 tane üçlü trabzan yaptım. Burada 4 tane zinciri yukarı doğru çekiyorum. Bakın tam şuradan kaydırarak birleştirdim. Tekrar doladım ve 3 tane daha üçlü trabzan yapacağım. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tamam. Şimdi 6 tane üçlü trabzan yaptım. Sonra 1, 2 tane zincir çektim. Bakın hemen yanındakinden girdim. Kaydırarak aldım.
Sonra tekrar 1 2 zincir yapıyorum, doladım. Tekrar bakın yanındaki x'ten giriyorum ve burada 6 tane üçlü trabzan yapacağız şimdi. 1 2 1 2 3 4 tane zincir yukarı çekiyoruz burada ve şuradan kaydırarak birleştiriyoruz. Sonra tekrar doluyorum. 3 tane üçlü trabzan daha yapacağız. Aynı x'in içinde çalışıyoruz. Lütfen dikkat edelim. 1 2 ve 3. Tamam. Bakın sonra tekrar 1 2 zincir. Bakın hemen yanındakinden girdik, kaydırarak alıyoruz. Sonra tekrar 1 2 zincir doladık. Tekrar yanındakinden giriyoruz ve bu x'imizin içine 6 tane üçlü trabzanımızı yapacağız. 1 2 3 1 2 3 4. Tamam. Tekrar üçlü trabzan aynı x'in içine 6 tane yapacaktık çünkü 1 2 ve 3 1 2 3. Tamam. Sonra tekrar 1 2 zincir yanındakinden girdik, kaydırarak birleştirdik. Sonra tekrar 1 2 zincir ipimi doluyorum, yanındakinden girdik ve 6 tane üçlü trabzanımızı yapalım. 1 2 3 4 zincir yukarı, 1 2 3 4 kaydırarak birleştiriyorum. 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Tamam. Bakın yapraklarımız oluştu. Ayçiçeğimizin yaprakları oluştu bu şekilde. Devam edelim. 1 2 zincir yanındakinden giriyorum, kaydırarak aldım. 1 2 zincir doladım, yanındakinden giriyorum ve burada 6 tane üçlü trabzan yapacağım. 1 2 3 1 2 3 1 2 3 4 zincir 2 3 4 tam şuradan girdim ve kaydırarak birleştirdim, doladım. 1 2 3 1 2 3 1 2 3. Tamam. Şimdi 1 2 3 4 5 6 7 son yaprağımızı yapacağız. 1 2 zincir çektim, bakın hemen yanındakinden girdim, kaydırarak birleştirdim. Sonra tekrar 1 2 zincir, bakın hemen yanındakinden giriyorum ve 6 tane üçlü trabzan yapacağız. İpimizi dolayalım. İpimi doluyorum ve hemen yanındakinden girdim. Üçlü trabzan yapacağız. 6 tane. 1 2 3 1 2 3 4 zincir çektik. Tam şuradan kaydırarak birleştirdim. Sonra tekrar üçlü trabzanlarımıza devam edelim. 1 2 3 1 2 3 1 2 ve 3. Tekrar 1 2 zincir, bakın burada bitim noktası, artık bitti çiçeğimiz. Şöyle nereye gireceğimize bakalım. Bakın şuradan giriyorum.
şuradan kaydırarak birleştirdim. Tamam. Böylece çiçeğim hazır. Şimdi şu sarı ipten kurtulalım. İpimi çıkarıyorum. Tamam. Şimdi şurada şu iki ipin ucunu bir düğümleyelim. Bir tane daha düğüm atalım. Tamam. Sonra tığımla birlikte şöyle içeri çekeceğim. Tamam. Evet. Daha sonra bir tane ayçiçeğimizi çarşafımıza dikeceğiz. Nasıl dikeceğiz? Tabii belli aralıklarını, tabii çarşafımıza çiçeklerimizi dikerken bu aralıkları biz kendimiz ayarlayacağız. Mesela ben buraya diktiğim çiçeğin arasında 1, 2, 3, 4, hemen hemen 3-3,5 yapraklık fark var. Şöyle orantıladım yani. Onu da siz gözünüzün ayarıyla, o da sizin gözünüz, siz onu gözünüzle ayarlar geç. Dikeceğimiz yeri göz kararıyla ayarlayalım. Bakın tam şuradan ben geçirdim. Tamam. Şöyle yerleştireceğiz. Tamam. Şimdi çiçeğimizi arkadan şöyle güzelce dikeceğiz. Dikerken bakın ipliğimizin pek belli olmamasına dikkat edelim. Şöyle alttan ipimizi saklaya dikelim. Şöyle güzelce diktik. Bu kahverengi olan kısmı güzelce dikiyoruz. Dikerken de dikkat edelim. Mel olmamasına şöyle özenle dikelim. Sonra ipimizi dolayalım ve çıkaralım. Yeterli. Tamam. Böylece bitti. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Sonra yapraklarını şöyle düzeltelim. Evet. Ayçiçekli buket battaniyemiz böylece bitti. Şöyle bir göstereyim ben size şu şekilde. Çok güzel oldu. Gerçekten hepsi çok güzel. Bütün buket battaniyeler çok güzel. Çiçeğin olduğu her yer bence güzel. İnşallah faydalı olmuşumdur. Beğenmişsinizdir. Yapmak isteyenlerin ellerine sağlık olsun diyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Tekrar yeni bir videoda sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.